Siin eelmine nädal ilmus Soome meedias üks artikkel, mis tõesti peatus teemal, kui palju inimesed iseendaga räägivad ja miks see kasulik on ja miks seda tegema peab. Ma küsin kohe alguses, kui palju sina täna hommikul iseendaga oled vestelnud? Me kogu aeg ju teeme seda. See on see inside chatter, nagu nimetatakse inglise keeles, ehk see sisemonoloog, mis kogu aeg käib. Ja kui sul see sisemonoloog ära kaob, üks väga huvitav, ma ei tea, kas ta on eesti keeles ilmunud, aga on Ethan Kross, nagu meie Jaan Kross, vaat samamoodi Kross. Tema raamat ja seal oli just kuidas üks ajuteadlane see mingi trauma tagajärjel siis kaotas selle sisemonoloogi ja ta väitsi, et need kõige hullemad 4 päeva tema elus. Sest et me kogu aeg ju teeme, me kogu aeg räägime endaga. Ei teadvusta jah, aga see ilma selleta, et sa ei anna nagu ka seal sisemonoloogist, et konkreetset käsklust, sa ei alusta tegevust. Ehk siis kui sa mõtled, peaks minema homme turule, näiteks, eks ju. Või et võiks teha pohlamoosi. Nii. Siis ennem seda ei tule, kui sa ütled, et lähen turule, ostan. Ehk siis me anname kogu aeg nagu neid käsklusi. Kuidas muidu me formuleerime nagu selle käsklusega just kõik selle, mis muidu on nagu selline üldine pilt. Ja nüüd ongi, et miks ta on nagu väga kasulik, ma rõhutan, ongi see, et näiteks sõidan siia mööda seda Pirita teed, tuleb kogu aeg sisse seda üldist müra, ütleme niimoodi. Ehk siis raadios kuuled midagi? Ma isegi raadiot ei pannud peale, isegi kui sa täiesti üritad väikusele. Tule rattalt maha, üks reklaam, nii. Ära ole seal, ma ei tea, IT-spetsialist, vaid hakka aiandijuhiks, Telia. Nii. Nüüd eks vaatad, Porsche sõidab mööda bussirada kõrvalt mööda, mõtled, huvitav, kas tal on elektriauto või lihtsalt on talle lubatud need asjad. Siis eks vaatad, kuu on seal mere kohal, vaata kui huvitav. Et see on see sisemonoloog selline, jah? Jaa, see on nagu see teadvustamata, mis vaata kogu aeg käib, eks ju. Aga nüüd, kui seda on väga palju, siis tekibki see, et sa nagu ei saa täpselt enam aru, mis siis nagu toimub ja võt see on see sama, kus hakkab see ärevus. Ehk siis meile meeldib kontrollida. Ja selles mõttes on ka näiteks või see sama, ta on ka ajuteadlane, see Ethan Kross. Tema soovitab ka seda, et kui sa ütled endal ülli, millega su aju tegeleb. Et mis siis toimub? Siis on see sama, et muidu kuskil keegi midagi siin toimub, aga nüüd kui ma nimetan seda, siis ega aju ei mõtle, sina mõtled ju nii. Siis ma nagu võtan ka, kuidas ma tean, nagu ruumi enda ja oma mõtte vahele, võiks niimoodi võib-olla öelda. Või see, kui ma ütlen, ole rahulik, see on täpselt sama, et ma juba sellega ju fikseerin selle sama lausega, et ma olen nüüd ärevil ja nüüd ma annan käsu, ole rahulik. Lihtsamad variandid ongi alati tegelikult, kuidas ma ütleks, need samad hingamised, näiteks sama Moona räägib ka nendest hingamistest, ma täitsa süvenesin, tal on mitmed teadusartiklid väga huvitavad seal. Et need samad hingamised, mida õpetatakse ju igal pool, alates ütleme, ma ei tea, joogamaailmast, mindfulness, ja seal on ka ju põhimõte, et nii kui sa hakkad nagu mõtlema, kuidas sa hingad. Ja kui sa teed seda kõhu hingamist, siis muidu paned siin, eks ole, kui sa nüüd mõtled, hingan sisse, sa teadvustad tegevust. Ehk siis mõte ongi teadvustad tegevust. Aga nüüd probleem on selles, et enamus mõtleb, mul ei tulnud välja, kui ma ei saa hakkama, mul ei tulnud, sest see 70% kogu aeg, ma ütleks isegi rohkem tavaliselt, sõltuvad ajast ja kontekstis, me kogu aeg ju paneme tähele seda, mis on negatiivne. Ehk siis, ja nüüd, eks sa millegiga ei saanud hakkama, sa ei mõtle, et okei, ma pole seda väga palju teinud, võib-olla ma sellepärast ei saanud hakkama. Või sellepärast, et ma ei tea, et lihtsalt, kuidas ma tean, füüsiliselt ma olen tast noorem või lühem või ma ei tea, mis iganes, ja tänu selle ma ei suuda nii kiiresti joosta või et ta on treeninud nii palju. Me võtame, näed, tal tuleb välja, mul ei tule kunagi välja. Ja mida rohkem sa paned seda negatiivset, seda vähem sa õnnestudki. Ja sa kogu aeg ju töötad, sa annad ju vastupidiseid signaale endale. Need on need sellised sisemonoloogid, eks, mida me teeme teatud hetkedel teadvustamata, teatud hetkedel nagu teadlikult, eks, mõtled asjad läbi. Aga need korrad, kui me teeme seda kõva häälega, eks, on inimesed, kes ütlevad, et nad on hommikul ärkavad üles, vannitoas peavad iseendaga targa inimesega vestluse loomulikult, eks, arutavad päeva läbi, mõtlevad, et või peavad motivatsioonikõned. Aga mis hetked on need, kui tõesti inimesed nagu teevadki seda teadlikult ja võib-olla mina isiklikult mõtlesin ka, et ma pahandan iseendaga teatud hetkedel, eks ju, kuidas sa nii rumal said olla või kõva häälega teed seda. Või siis motivatsioonikõne. See sama ongi, et näiteks ütleme, kui sul läheb midagi halvasti, ma tea, tegid seal mingisuguse liigutuse valesti, pagan. Või näiteks ütleme, sõidad autoga, keegi teab seal mingi mida, eks ju. See on ju ka, vaata, siis sa nagu väljendad, sest sa ei hoia nagu seda tagasi. Sa ei hoia seda nagu tagasi. Aga kui ütleme, ega seal, ma arvan isiklikult, nagu suurt vahet ei ole, kui sa teed seda teadlikult, kui sa teed seda kõva häälega või mitte kõva häälega. Aga lihtsalt tähtis on see, et sa võtaksid fookuse sellele, mida sa mõtled. Ja see ongi see, et muidu on kõik see,
aga nüüd sa konkreetselt ütled, nii-öelda sa annad neid suuniseid. Kusjuures on tegelikult täiesti ma tean, kunagi ma täitsa kuulasin, meil on eraldi teraapia viis, kuidas näiteks autistlike lastega hakkama saada. Siis nad käsitlevadki, et see on nagu brain stuck, ehk siis sul toimub mingisugune füüsiline või emotsionaalne trauma, nii, ja nüüd see aju teeb, me teeme alati mingi otsuse, et no ei taha mitte kunagi enam, aga üritame seda vältida. Nii. Ja nüüd kuidas sellest nagu lahti saada ongi, ta ei mõtle nagu rohkem, ta tõmbab ennast nagu kokku, ta ei mõtle variant A, variant kas B ja nii edasi. Et seda me peame teadlikult. Ja nüüd kui ma hakkan nagu teadlikult andma käest, siis ma vähemalt võtan fookuse sellele, mida ma tahan. Ehk siis põhimõtteliselt võiks öelda, et edu on täpselt samamoodi harjumus ja fokuseeritud tegevus, kus annad teatud viisil käsklusi. Täpselt nii, nagu sa tavaliselt ei toimu, mulle tule välja, oli mul seda vaja. Kui palju või kellel üldse soovitada seda, et tõesti, et kui me teeme seda sisemonoloogi iseendaga ja tegelikult teatud juhtudel on võib-olla ka kasulik, et me teeme seda kõva häälega. Et kui on inimesed, kes on hästi ebakindlad äkki, et kas neil on kuidagi kasulik see, et nad peavad iseendaga seda vestlust kõva häälega. Võib-olla see nõuab ka need mingisugust lisapingutust, et ma ütlen kõva häälega asju välja, võib-olla keegi kuuleb seda. No ma ütlen, kuidas ma ütlen, intuitiivselt või me teeme seda nagu nii, eks mu jumal või ma ei tea, võt kui tobe, eks ole ju. Aga tead, ma ütleks mõelda, et võtame rahulikumalt, et tegelikult enamus inimesi on ebakindlad. Ebakindlus ongi tegelikult teatud mõttes, mis meil, see hakkab abitusega, on ta seotud hästi palju, mis me juba lapsena nagu omandame, sest et sa saad aru, et sinule ei allu kõik, eks ole, ja inimene tahab kontrollida olukorda. Aga kuidas et nagu teadlikumalt aru saada, et see, mis ma mõtlen, ei ole veel toimunud nii-öelda see negatiivne. Et mul on ju targem, kui ma suudan nii-öelda mõelda, mis on muret tekitav, siis ma suudan ka mõelda, mis tekitab muus rõõmu. Ja võt siin tekibki see vahe, et osad, see on kuskil 15%, nemad nagu juba intuitiivselt, ütleme, juhid ettevõtlikud inimesed, nemad mõtleb, kuidas saab, vaata. Ja tal see sisemonoloog on positiivne. Ehk siis ma teen nüüd seda, ma proovin niimoodi, kui ei proovi, siis isegi ei tule välja, siis ma teen niimoodi. Ja siis ta arutleb nagu, kuidas on võimalik ja ta leiab omale selles mõttes, kui ta keskendub nüüd sellele, kuidas saab, juba paralleellahendusi. Ehk siis, kui see variant ei toimi, siis kui seda lillepotti me ei saa panna, siis meil on seal stuudios veel teine, mida me saame siia asemele panna, kui see ei jõua kohale. Ehk siis ta näeb nagu lahendusi. Versus sellega, et mis siis saab, kui see lillepott ei õnnestu? Seal ongi suur vahe. Kas on võimalik ka see, et inimesed teatud juhtul räägivadki liiga palju? Et see on täiesti, me näeme inimesi ka tänaval, kes aeg-ajalt räägivad iseendaga. Nad ei ole klappidega ka, eks, mis ka tänapäeval hästi levinud on, et nad tegelikult räägivad telefoniga. Vaid mõned inimesed ongi, nad on võib-olla nii-öelda vaikselt pobisevad oma ette. See teatud hetkedel juba võib muutuda. Kas on olukordi, kus on juba märgata, et kuule, et see ei ole päris nagu tava? Eks seal on, need on erinevad haigused võiksid, võib selle kohta öelda. Aga niisuguses tavatingimuses jah, tõesti, et otsi võtmeid, nii nagu ta toob seal artiklis ka näite, et võti, kus mul võti on, eks ju, siin on, ma annan selle konkreetse käskluse, sest et aju märkab seda, mida sa suunad teda märkama. Et see tegelikult lihtsustab teatud hetkedel. Siis ta märkab seda, mis on siis potentsiaalne kaas. Et kui sa nagu mõttes otsid, et kus ma võtmed panin peas mõtled, sa ei leia neid, aga kui sa kõva häälega teed, on suurem variant, et sa leiad. No, siin ei saa nagu täpselt mõõdupuud panna, et kuidas sa saad, aga peab ka katsetama. Sest ma mõtlen, alati tasub, inimene on väga täiuslikult loodud ja tasub usaldada iseennast rohkem. Ja see ongi, et see kõik on ju kogemus, et me lihtsalt mõtleme, et nüüd ei tookord ei saanud ja kogu aeg peame seda paralleeli minevikuga. Kunagi ei kordu ju. Soovitus nädala alguses, esmaspäeval on see, et väga toimekas nädal on väga paljudel inimestel kindlasti ees. Pigem pidage siis positiivselt. Absoluutselt. Kõva häälega arutage variante, mida saab teha. Kus on teie fookus, seda te saate. See on väga tore soovitus. Aitäh, Hülli, täna tulemast. Ja tasub tõepoolest kõva häälega iseendaga rääkida, nõu pidada või siis ka emotsionaalselt patsutada ennast aeg-ajalt.